Хауымығыз хөрмәтле юбилярдар күркәм байрамдарын билдәләүселәр. Байрам көне елмайып, баққан қияштың назлылығы, тәбиғаттың ямлылығы менән бергә күңелегезгә шатлык, тәнегезгә сихәт, өегезгә именлек алып килһен. Һәр вакытта ла бүгенгеләй көләсидле, сибәр, ягымлы булып дөньяны бидәп торыгыз. Кәйф күтәренкелеге, күңелле байрам көндәре теләп, һезне ихлас күңелдән музыкаль программаһында сәламләйбез. Һәм йырлы-моңлы бүләкләребезне тапшырырга ашыгабыз. Хәерле көн безнең яратып караган ихлас күңелдән тапшырылы хезмәткәрләре. Һезнең йырлы-моңлы тапшырылыгыз аша безнең өчен кадерле булган тормыш иптәшемде, атайыбызды, олатайыбыз, агайыбыз, туганыбыз Ришат Ринат улы Сиддиковты матур гомер байрамы 50 яшы белән тәбрик итеп, күңел түрендәге иң изге теләкләребезне юлларга теләйбез дип башлана был хат юлдары. Газиз кешебез 1974 елдан 27 июлендә Кырмыскалы районы Шаймырат авылындагы ишле гаиләлә беренчесе булып дөньяга килә. Үзенең кесе Рауил Разиев тугандарын тәрбияләшеп, уларга терәк таяныс булып үтә. Мәктәпне тәмамлагач, Ягулык энергетика колледжына укырга инә. Һөнәр үзләштергәч, ватан алдында хәрби бурысын Северодвинск һәм Мәскәү калаһында хәрби диңгез флотында үтә. 1997 елда Венера исемле һылыугыз менән матур итеп гаилә корып ибәрәләр. Хәзер инде 30 елга якын бер-беренә терәк таяныс булып тату дөнья көтәләр. Мөхәббәт имештәре, ике балалары гомер бүләк итеп, лаеклы тәрбия, белем биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Мин Казан гыйльми тикшеренү университетын тамамланым, Азамат туганым Ягулык энергетика колледжында укый. Ата-әсәйләребезне уңыштарыбыз менән куандырып кына торырга тырышабыз дип хатын дәвам итә кызыгы Диана. Атайыбыз 1996 елдан алып, әлегә көнгә тиклем Өфе нефть эшкәртү заводында өлкән оператор вазифасын башкара. Үзен хезмәттәшләре хөрмәт итеп яратып торалар. Кадерлебезнең бер генә минутта буш торганын күрмәсен, яратып бакса эшләрен башкара. Ир-егеткә 70 төрле һөнәрдә аз, был мәкаль нәкъ уның турында. Һәр кемгә кулдан килгәнсә ярдәм итәргә тырыша. Йортыбыздан бер вакытта ла кеше өзелмәй. Тугандарыбыз менән бердәм булып, зур тату гаилә булып, бергә йыелышып, шатлыктарыбызны уртаклашып, был дөньяның кадерен белеп яшәйбез. Ошо матур гомер байрамында кадерлебез Ришат Ринат улына йөрәк түрендәге иң изге теләкләребезне генә юллайбыз. Сөекле тормыш иптәшем, атай, улым, кияүбез. Мине ихлас күңелдән шатлыклы байрамың менән котлайбыз. Һин җир йөзендәге иң кадерле кешебез. Тормыш һынауҙарын ғорур үтеп, бөгөн беҙгә ҙур терәк, яҡшы кәңәшсе йортобоҙҙың терәге. Һиңә ер йөҙөндәге иң изге, иң матур теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Тормошобоҙға йәм өҫтәп, беҙҙе һөйөндөрөп, арымайынса, ныҡлы сәләмәтлек менән йәшәргә яҙһын һиңә. Тыуған көнөң менән ҡотлап, йыйылғанбыҙ һинең яныңа. Беҙ бәхетле тыуған йортобоҙҙа, һин беҙҙе көтөп торғанға. Һин булғанда беҙҙең тормош матур, һин бит беҙгә оло бер терәк. Матур яшә, бер үк икән һау бул, һин бит беҙгә бик кәрәк. Киләсәктә яҙмыш пар ҡанатығыҙҙан айырмаһын. Оҙаҡ йылдары бәхет шатлыҡта ғүмер итергә яҙһын. Тыуған көнөң менән һине тип матур тәбрик хатын тамамлай, һеҙҙе яратып хөрмәт иткән, һеҙҙең менән ғорурланған тормош иптәшегеҙ Венера, балаларығыҙ Диана, Азамат, атайығыҙ Ринат, Сәйетнур улы, ҡайнығыҙ Йәмил Йәмғи улы һәм уның тормош иптәше Зәйтүнә Зиннурғыҙы. Хөрмәтле Ришат Ринат улы, беҙҙә һеҙҙе алтын юбилейы менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Яҡын кешеләрегеҙҙең йөрәк йылыһын тойоп, ҡәҙер хөрмәтен күреп, бәхет шатлыҡҡа төрөнөп, оҙон-оҙаҡ матур ғүмер итегеҙ. Ғәзиздәрегеҙ һеҙҙең өсөн матур йырҙы һайлаған, рәхим итеп тыңлағыҙ. Сақына түҙеп бара, йәшлек менән араларҙы мәңгегә өҙөп бара. Ақ Иделдән китеп барам, йәшлектән үтеп барам. Әкрен генә йәшлегемдең йомғағын үтеп барам. Ақ Иделдән китеп барам, йәшлектән үтеп барам. Әкрен генә йәшлегемдең
барган хайын ярагаян яшьлегем менен ара Ağidelden gidip baram Yeşillikten ötüp baram Ekrine gene yeşilligimdin Yumağağın ötüp baram Ağidelden gidip baram Yeşillikten ötüp baram Ekrine gene yeşilligimdin Yumağağın ötüp Kirinigine yaşlığımdın yumağın ötüp bara Сираттагы ел эстәлекле хат юлдарын тыңлау өчен экран алдына бүген мөхәббәтләрен законлы никах менән беркетеп куючы яшь парлар Азамат һәм Розалина Данияновтарны чакырабыз. Якындарыбызның икеһе күркәм, тату гаиләлә тәрбияләнеп үткән. Азамат улыбыз һеңлем Зиләнең һәм кием Римдин өченче төпсек улы. Бала сагыннан ныгышмал, тырыш, максатына ирешүсән, акыллы, ата-әсәһенә ярдәмчы. Бер туган агайдары Риф менән Азатка терәк таяныс булып үтте. Кискәй генә вакытыннан йырларга, биергә яратты, балык тотырга, һыбай йөрергә лә әвәт булды. Яйгы каникулдары өләсәй олата янында Тылпар авылында үтте. Инде үтеп, буй итеп, үзе теләгән һөнәргә ия булып, матур гына итеп эшләп йөри. Киленебез Розалинала яхшы гаиләлә тәрбияләнгән бала, кулыннан килмәгән эше югының, аш-һаугала бик оста. Ике уңган, ике тырыш кавышып, бер-береһен меңдәр араһынан табышып гаилә кырды. Инде бәхетле генә булгандар. Кадерле балаларыбыз, тугандарыбыз Азамат һәм Розалина. Һеҙҙе ғүмерегеҙҙең иң сағыу, иң иҫтәлекле мәле, туй көнөгөҙ ихлас ҡотлап, иң изге теләктәребеҙҙе еткергебеҙ килә. Ғүмерегеҙҙең иң иҫтәлекле, гүзәл байрамығыҙ менән тәбрикләйбеҙ һеҙҙе. Ваҡытында табыштығыҙ, үҙ мәлендә ҡауыштығыҙ. Бер-берегеҙгә булған ҡайнар хистәрегеҙҙе һаҡлап, туйға яуған теләктәрҙе аҡлап, матур ғүмер кисерергә янһын инде һеҙгә. Тағын бик күп йылдан һуң да бер-берегеҙгә ҡарап, яратам тип әйтерлек булһын. Ҡулдарығыҙ ҡулдарҙан, күҙҙәрегеҙ күҙҙәрҙән айырылмаһын. Гел икегеҙ бер яҡҡа ҡарап, бер маҡсатта булып йәшәгеҙ. Тормош ваҡсылыҡтарына иғтибар итмәй, бер-берегеҙҙе ҡәҙерләп, ихтирам итеп көн итегеҙ. Ныҡлы һаулыҡ, ғаилә именлеге, аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Һөйөүгеҙҙең ҡәҙерен белеп, тормош ҡуйған һынауҙарға бирешмәйенсә, бер-берегеҙҙе һаҡлап, терәк таяныс булып, тыныс, имен тормошта йәшәргә насип булһын һеҙгә. Зат ырыуығыҙҙың ҡот ырыҫын арттырып, ғүмер итегеҙ. Ҡорған ғаиләгеҙ татыу, ырыҫлы булһын. Бәхетле ғаилә тормошо һеҙгә ҡәҙерләребеҙ. Йәшлек мөхәббәте мәңге булһын. Гел бер булһын барыр юлығыҙ. Аҡ бәхеттәр генә яуып торһын. Ҡотло булһын һеҙҙең туйығыҙ. Йондоҙ һибәйеһан бәхет теләп, йөҙөгөҙҙә көнгә нур атһын. Берегеҙ өсөн берегеҙ терәк булып, берегеҙ өсөн берегеҙ йән атһын тип, барлыҡ туғандарығыҙ, яҡындарығыҙ исеменән йылы эстәлекле хаттарын Благовар районында йәшәүсе Мәрзиә инәйегеҙ, Салауат бабайығыҙ Батраевтар, уларҙың ҡыҙҙары Гүзәл, Гөлнара, Роза, еҙнәйҙәрегеҙ һәм уларҙың балалары юллай. Хөрмәтле Азамат һәм Розалина Данияновтар, беҙ ҙә һеҙҙе барлыҡ ижади төркөм исеменән матур ғүмер байрамығыҙ менән тәбрик итәбеҙ. Бер-берегеҙгә терәк таяныс булып, саф һөйөүгеҙҙе һаҡлап, оҙон-оҙаҡ ғүмер итегеҙ. Хәҙер яңғырасаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Күлдәге ак ефектән ҡыҙҙар гүйә, аҡ ҡоштар, аҡлыҡ бит ул, сафлыҡ бит ул, яуһын әйҙә алҡыштар. Туй күлдәге кейгән ҡыҙҙан көләшеп тә үләрлек. Туй күлдәге бер көнлөкмө, туй күлдәге ғүмерлек. Туй күлдәге кейгән ҡыҙҙан
Gülleşip de ülerlik Toy kuldagi bir kunlik mi Toy kuldagi gülmerlik Kuldekter, aktelekter Toyda ömer, ömerden Toy kuldegin, kigen kızın Urana bulhan gil tureda Toy kuldegi kigen kızın Gülleşip de ülerlik Toy kuldegi bir günlük mü Toy kuldegi ömerlik Toy kuldegi kigen kızın Gülleşip de ülerlik Toy kuldegi bir günlük mü Toy kuldegi ömerlik Бәхет бит ул, шатлык бит ул Той күлдәге киюе Иркен диеп, янем тиеп Онытылып һөюе Той күлдәге киген кызым Гөлләшеп тә үләрлек Той күлдәге бер көнлекме Той күлдәге гомерлек Той күлдәге киген кызым Гөлләшеп тә үләрлек Той күлдәге бер көнлекме Той күлдәге гомерлек Сиратта котлау сәлемдәрелә яңа гына берләнгән яшь гаилә Даньяновтарның туй мәҗлесенә юл ала. Магнитогорск калаһы егете Азамат Рим улы һәм Гафурий районы Красноусол гасабаһы Хылыуы Розалина Рим кызын законлы никахтары белән котлап, якындары йылы истәлекле хат язып ибәргән. Кадерләребез Азамат һәм Розалина, меңдәр араһыннан табышып кавышкан көнегез. Туй тантанагыз белән ихлас күңелдән тәбрикләйбез. Һәм яңа тормышка аяк басуыгыз белән ихлас теләкләребезне yetkерәбез. Туй ул яшьлек мизгелендә, гомер юлында бер генә була торган иң шатлыклы, иң бәхетле хокландыргыз көне. Ошо тәүге матур гаилә байрамыгыз белән котлап, һезгә пар аккуштарга гына хас тигез мөхәббәт теләйбез. Былбылдар кебек хайрашып, күгәрсен кебек гөрләшеп, бер-берегезне ярты һүз белән, күз карашынан аңлап, одан-одан тату һәм бәхетле яшәгез. Күзләрегездән күзләрегез, кулдарыгыздан кулдарыгыз аерылмаһын. Кояштай балкыган бүгенге йөзләрегез һәр вакыт ошылай янһын. Азамат һәм Розалина бер-берегезне табып, килешкәнһегез һәм пар килгәнһегез. Йөрәкләрегездәге әлеге кайнар хистәр һезгә артабанда йылы яздарда юлдаш, халкын кыштарда йылытусы усак булһын. Тормыш баскычларын үткәндә бер-берегезгә терәк таяныс булып, тойгыларыгыздың кайнарлыгын һүндермәенсә, якындарыгыз, тугандарыгыз белән гөрләшеп, ныклы сәламәтлектә, шатлык каныста, саф мөхәббәттә ак бәхеттәргә төренеп, озын-озак гомер итәргә ятһын. Гаиләгезне ямьләп, мөхәббәтегезнең татлы емештәре булып, бер-бер артлы ул һәм кызларыгыз туып торһын. Изге хистәргә горылган гаиләгез ырыслы, тату булһын. Бәхетегез тулып ташып торһын. Мәңге бергә тату торыгыз. Изгеләрдән изге теләк һезгә котлы булһын, яшьлек туйыгыз дип тамамлаган хат юлдарын ата-әсәйләрегез, тугандарыгыз Даньяновтар һәм Насыровтар гаиләләре. Хөрмәтле Розалина һәм Азамат, әйтелгән теләктәрдән барыһы ла тормышка ашсын. Ошо тормыш хукмагына аяк басканда якындарыгыз бергәгездә булһын. Бер-берегезне кадерләп, хөрмәт итеп, матур итеп яшәргә ятһын. Киләһе йырда һезнең өчен рәхим итеп тыңлагыз.
Ердә тормыш шулай кырылган, Ходай бабай безгә пардар ебәргән. Осрашындар, табышындар, яратышып кавышындар, бәхеттәре үз кулында тигән. Той, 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 тәбирәңдә асып куй, той коты керһен һәр бер өйгә. Той, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Керһен һәр бер өйгә. Туй, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Ердә һеҙҙе фәрештәләр осраштырған, ә йондоҙҙар һауаларына ҡауыштырған. Мөхәббәтте һаҡлағыҙ, бәхеттәрҙе юғалтмағыҙ, ғүмер юлын бергә тигеҙ атлағыҙ. Ходай бабай безгә пардар ебәргән. Һин минеке йәнем тиеп, Мин һинеке ярым тиеп, яшәгез һөйөп, һөйөлөп тигән. Туй, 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 тәбирәңдә асып куй, туй коты керһен һәр бер өйгә. Елдың 12 июлендә кадерле устыбыз Ильяс Хатмулла улы Әйүпов 55 яшьлек матур юбилейын каршы алды. Якыныбызда ошо матур гомер байрамы менән тәбрикләп, иң изге теләктәребезне генә юлларга теләйбез дип башланып китә безгә килгән киләһе хат юлдары. Юбилярның агаһы Раил Хатмулла улы һәм уның катыны Рәмзия Сәфәр кызы Әйүповтар бына ошондай истәлекле тәбрик сүзләре язып ебәргән. Ильяс 1969 елның 12 июлендә Шишмә районының Ибрахим авылында зур һәм тату гаиләле алтынсыһы булып дөньяга аваз ала. Безнең атайыбыз Хатмулла Абдулла улы Әйүпов гомер буе урмансыз булып эшләне. Якташлары уны һәр вакыт рәхмәт менән искә ала. Ул урмансыз булып эшләгән вакытта кешеләр агас йорттар төзи. Йорттарын утын менән йылыта. Әсәем Нурсилә Вәлмигызы бик һылыу тормыш яратусан кеше була. Колхозда эшләй. Тәмле итеп бәлеш, сәксәк бешерә, коймак куя. Гаиләбез бик дус булды. Касандыр безне көткән әсәй атай нигезенә ашкынып кайтабыз. Бында бала-сак хатирәләренә сумабыз. Яй мәлдәрендә ян-сәрдәр белән бергә 25 кеше булып китә торгайнык. Мөмкинлектән файдаланып, Ильяс менән Минзиләгә күптән инде безнең арала булмаган ата-әсәебез турында хәстәрлек күргәндәре өчен рәхмәт белдерәбез. Ильяс мәктәпте тәмамлагандан һуң Мәскәү янында 2 ел армияда хезмәт итә.
1992 елда Кара Якуб авылынан булган Хылыу кызга Мензәлә Вил кызына өйләнеп, тормыш курып ибәрәләр. Инге иңтирешеп тату гомер итүләренә лә 32 ел тулып үтте. Әлеге вакытта Шишмә районының Ибраһим авылында гомер кисерәләр. 1993 елда өлкән улдары Инсаф, 2 елдан улдары Илгиз туа. 2005 елда йорт бидәге кызлары Илмира дөньяга ага сала. Ильяс 1997 елда Башкорт аграр университетын уңышлыгына тамамлай. Һәм берничә ел Шишмә урман хуҗалыгында урманчы булып эшләй. Аляхов авылында кинолог булып эшләргә лә туры килде. Әлеге вакытта зур хуҗалык тота, малсылык белән дә шөгыльләнә. Минзилә менән Ильяска матур, иманлы 3 бала тәрбияләп үстергәннәре өчен рәхмәтебезне белдерәбез. Улдарына югары белем алырга ярдәм иттеләр. Кызы әле укуын дәвам итә. Өлкән улдары Инсаф Башкорт дәүләт университетын тамамланы. Әлеге вакытта Өфе мотордар эшләү оешмаһы идаралыгында инженер булып эшләй. Әкесе улдары Илгиз безнең горурлыгыбыз. Өфе дәүләт авиация техник университетын кызыл диплом белән тамамланы. Хәзер бизнес өчен мәгълүмат технологияларын җитештерә. Кызлары Илмира Башкорт архитектура, төзелеш һәм коммуналь хуҗалык колледжының 3нче курсында яхшы гына укып йөри. Аллага шөкер, балалар үзара дуст, яхшы мөнәсәбәттә. Быел уларның гаиләһендә шатлыклы вакыйгалар булды. 6 июньдә Әюповларның кесе улдары Хайбулла районының Макан авылынан булган Рәзинә исемле кыз белән никах укыттылар. Мөмкинлектән файдаланып, яшьләрне беренче гаилә байрамнары белән дә тәбрикләйбез. Бәхетле булыгыз яшьләр. Кадерләребезнең икеһе ныкышмал, тырыш, кунаксыл кешеләр. Зур итеп кирбез йорт салып сыктылар. Зур итеп бакса ултырттылар. Өй алды гөлле сәскәгә күмелеп ултыра. Касан килһәк тә кылас яйып якты йөз менән матур итеп табын әзерләп каршы алалар. Зур рәхмәт якындарыбызга. Авылдашлары ла үзләрен яратып, хөрмәт итеп тора. Кадерле Ильяс туганыбыз, синең матур 55 яшьлек юбилеең менән кайнар котлайбыз. Сиңа ныклы һаулык, гаилә иминлеге, бәхетле парлы гомер, авыр хезмәтеңдә уңышлар теләйбез. Кызыгыз укуын уңышлы тамамлап, яхшы эшкә урнашын. Инсаф улыгызга акыллы, уңган кәләш алырга ятһын. Һеҙҙең йорт йән-йәнсәрҙәре тауышынан шаулап торһын. Бөтә хыялдарығыҙ һәм теләктәрегеҙ тормошҡа ашын яҡыныбыҙ. Барыһы өсөн дә һиңә рәхмәт. Бәхетле бул тип хаттарын тамамлай Рәмил ағайығыҙ һәм уның ғаиләһе. Яҡындарығыҙ һеҙҙең өсөн музыкаль ҡотлауҙы әҙерләгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Bir qarında yatıb, ulaş qalıb, бұл dünyaga avaz bergəndik. Bala saqdan birgə üskən bizdə, qayğı şadlıqlardı bölgən biz. Bala saqdan birgə üskən bizdə, qayğı şadlıqlardı bölgən biz. Yıllar ahı, yıllar barahı, ul başına Bunlar halahıla tuğandardın bulmay uyanı Birge menge birge balahı Tuğandardın bulmay uyanı Birge menge birge balahı Qayğır məlli ömür ulat büyüp Bir-birge bitmin mühimdir Tuğan yerli bulmağandarğına Tuğan qadirlərin bilmeydir Tuğan yerli bulmağandarğına Tuğan qadirlərin bilmeydir Yıllar ahı, yıllar barahı Ul başına kullar halahıla Tuğandardın bulmay uyanı Birge mengi birge qalahı Tuğandardın bulmay uyanı Birge mengi birge qalahı
Ошо күндә һинең тыуган көндә йортыбызга шатлык ингәндер. Балам тыгды диеп атай ул көн, атлап түгел йөгереп йөргәндер. Балам тыгды диеп атай ул көн, атлап түгел йөгереп йөргәндер. Еллар аһы, юллар бараһы, ул башына куллар һалаһыла, тугандардың булмай уяңы, бергә мәңге бергә калаһы. Тугандардың булмай уяңы, бергә мәңге бергә калаһы. Yıllar ahı, yıllar barahı, ul başına kullar halahıla, tuğandardın bulmay uyanı, birge мәңгі birge balahı. Tuğandardın bulmay uyanı, birge мәңгі birge balahı. Tuğandardın bulmay uyanı, birge мәңгі birge balahı. Birge мәңгі birge balahı. Газим Ильясов. Birge мәңгі birge balahı. Атай әсәй, хайран қалайды, һеҙ йырлаған йырҙың моңона. Йәнем йырлап, моңло булған тейеп, һалғанһыҙҙыр уны күңленә. Һеҙгә тиң булырлыҡ бүләк тапмам, үрелмәмен ҡояш һайҙарға. Рәхмәтемде, изге хистәремде, йырлайым мин ҡалып йырҙарға. Һеҙгә тиң булырлыҡ бүләк тапмам, үрелмәмен ҡояш һайҙарға. Рәхмәтемде, изге хистәремде, йырлайым мин ҡалып йырҙарға. Ояларда ҡоштар ҡанат ябып, йылытҡандай ғәзиз балаһын. Йәнем менән тойоп мин йәшәйем, һеҙҙең йөрәгегеҙ йылаһын. Һеҙгә тиң булырлыҡ бүләк тапмам, күрелмәген ҡояш һайҙарға. Рәхмәтемде, изге хистәремде, йырлайым мин ҡалып йырҙарға.
balağı kewe Yarak gittim tuğan yağdardan Bäxet edilip taban digen uylar Sakırıp dura bala sakırda Yeyler yite qaytam deyye Düşlerimde lebit kalıpınam Baksa yağı hukmaktarda üsken Bekle ülenderin ağına Tuğan yakka qaytau deyip şadılar Bileb alha bütün yanıda Dündər buya uylaq yatağım hin Attır almay duvar tamında Yeyler yite qaytam deyye Düşlerimde lebit kalıpınam Baksa yağı hukmaktarda üsken Bekle ülenderin ağına Tuğan yağın gazizde kaderle Ata sebi babayda Tuğan nigen bu yanda talıda Orman bulun şişime tuğayda Yeyler yite qaytam deyye Düşlerimde lebit kalıpınam Baksa yağı hukmaktarda üsken Bekle ülenderin ağına Yeyler yite qaytam deyye Düşlerimde lebit kalıpınam Baksa yağı hukmaktarda üsken Bekle ülenderin ağına Bekle ülenderin Hayırlı irte süyüklüm. Canım, hayırlı irte. Nişik halleriniz? Bizning borsi da yaxshi. Seni kutamiz. Men yo'lga chiqdim. Uzoqlamay bular. Yollarның тірілесі бола Қауіпсізі хәтәрі Әйбәт юлдашларың болу Yolu түнің рәхәті Оттармай күткәнләргә Қол бұлғы кеткәнләргә Рәхмәт әйтіп
yarlarыбыз yaratmasın başkanı. Utanmay gütkenlerge, kul bulgy ketkenlerge rahmet aytyp barmyk bäxtli etkenlerge. Utanmay gütkenlerge, kul bulgy ketkenlerge rahmet aytyp barmyk bäxtli etkenlerge. Rahmet aytyp barmyk bäxtli etkenlerge. Rahmet aytyp barmyk bäxtli etkenlerge. Бәхет нимә икән нидән килә икән бәхетле тормыш иленә кайһы ел илдә икән азык янмәләр яхшылык теләп дуст яшәүдәре рәхәт бит ул ризыгым була һаулыгым була бу дөнья үзе бәхет бит ул Ян тыныслыгы бәхет күзләрдә сагыла күңелле бездә яралар моң булып агыла. азык янмәләр яхшылык теләп дуст яшәүдәре рәхәт бит ул ризыгым була һаулыгым була бу дөнья үзе бәхет бит ул Бәхет ул яхшы уйдар, якты һәм саф күңел. Дөньяны һөйеп каралар, бәхетеңә күңел. азык янмәләр яхшылык теләп дуст яшәүдәре рәхәт бит ул ризыгым була һаулыгым була бу дөнья үзе бәхет бит ул азык янмәләр яхшылык теләп дуст яшәүдәре рәхәт бит ул ризыгым була һаулыгым була бу дөнья үзе бәхет бит ул Эҫе көндәрдә һыу инеүҙәр Тәбиғәт ҡосағында ял итеүҙәр Дуҫтар туғандар менән осрашыуҙар Айлы кистәрҙә һөйөлөүҙәр Йылынды көндәр беҙгә килде Йәйҙең йылы еле сәстәремдән иркәләй Күңелдәргә рәхәт, рәхмәт инде рәхмәт Осраштырған өсөн беҙҙе йылы йәй
Очрашып калайык, ял итеп алайык. Бик кыска тиду тәпәдәге яйдар. Яй, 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 яй. Эти көндәрдә бу инеүдәр. Яй, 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 яй. Табигать кысагында ял итүдәр. Яй, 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 яй. Дуслар тугандар менән очрашулар. Яй, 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 яй. Айлы кистәрдә йөрүләр. Hürmetli dostlar, hedin xatlar boyunca әзерләнгән музыкаль программабызды тамамлайбыз. Күктәрегез күнде аят торган, күңелләрегездә һәр сак кояш балкыган. Гомердәрегез бәхетле, бәхеттәрегез гомерле булһын. Байрам табындарыгыз күңелле үтһен дигән теләктә хушлашабыз. Ихлас күңелдән тапшыруын шәмбе көндезге өстә, якшәмбе көндезге өстә һәм киске ителә карай аласыз. Киләһе очрашканга тиклем сау булыгыз.